Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ila arwahi jami'il awliya wal ulama'il amilin wal qurra'il mukhlisin wa ala immatil hadithi wal mufassirin wa khususan ila ruhi mu'allifi hadzal kitab wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumi fid dini wad dunya wal akhirah. Syai'un lillahi lamul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, wal hay'atu lan sunnah hay'at. Contone kat tasbihati kaya dene pira-pira wacanan tasbih, wa nahwiha lan sepadane tasbihat, mimma saking perkara la yujbaru kang ora dijabli apa ma bisujudi kelawan sujud. Membaca tasbih dalam rukuk, dalam sujud, yaitu semuanya adalah sunnah hayat. Andaikan tidak membaca tasbih di dalam rukuk, ya cuma rukuk gitu saja, meneng wae ora maca tasbih, itu tidak perlu diganti dengan sujud sahwi karena itu merupakan sunnah hayat. Demikian juga membaca surat Al-Quran selain Al-Fatihah itu juga sunnah hayat. Jadi umpamane wong sholat Fatihah tok langsung rukuk, niku mboten usah diganti kalih sujud sahwi. Membaca ta'awudz sebelum Fatihah itu juga termasuk termasuk sunnah hayat. Membaca doa iftitah itu juga sunnah hayat, ya, tidak perlu diganti dengan sujud sahwi jika tidak membacanya. La ya'udu khobare wal hay'atu iku la ya'udu rabali sapa al musalli wong sing salat ilaiha marang hay'ah ba'da tarkiha ing dalem sakwuse ninggale hay'ah. Wala yasjudu lan ora sujud sapa musalli lisahwi krana lali anha saking ninggal hay'ah. Wala yasjudu lan ora sujud sapa musalli lisahwi krana lali anha saking ninggal hay'ah. Sawaun tarokaha padha uga ninggal sapa musalli ha ing hay'ah amdan kelawan nejo au sahwan utawa lali, baik meninggalkannya itu karena lupa atau karena disengaja, tidak usah diganti dengan sujud sahwi dan tidak usah dibaleni. Misalkan begini, takbir Allahu Akbar langsung maca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Loh, aku durung maca doa
iftitah. Kalau sudah membaca Fatihah, ora usah terus kembali ke doa iftitah, tidak perlu dibaleni. Ini yang dimaksud la ya'udu al-musalli ilaiha, tidak perlu terus Fatihah dipedot baleni doa iftitah. Kalau sholat, kalau perkara yang fardu kan harus ganti selagi belum talabus kepada rukun yang lainnya. Misalkan lupa tidak membaca Fatihah, misalnya wong lali Allahu Akbar langsung maca surat Qul huwallahu ahad, loh belum baca Fatihah, harus diputuskan kira membaca surat itu terus baca Fatihah dulu. Tapi kalau sunnah hai'ah wis kliwat ya wis ora usah dibaleni, dan tidak perlu diganti dengan sujud sahwi. Baik itu meninggalkannya sengaja atau tidak sengaja. Wa idza syakka lan nalikane mamang sapa al musalli wong sing salat fi adadi ma ing dalem wilangane barang ata kang nekani sapa musalli bihi kelawan ma minar rakaati saking pira-pira rakaat kaman kaya dene wong syakka kang mamang sapa man mamange niku hal sholat ana toh salat sapa man salasan ing telung rakaat au arba'an utawa ing patang rakaat bana mongko nerusake sapa man alal yakini ing atase perkara sing diyakini. Wa huwa utawi al yakin iku al aqallu jumlah sing sithik, iku al aqallu jumlah sing luwih sithik. Contone kasalah sati kaya dene telu fi hadzal misali ing dalem ikilah contoh. Wa ata lan nekaake sapa wong birok atin kelawan sak rakaat wa yasjudu lan sujud sapa man wong niku wau lisahwi krana lali. Maksudnya begini, kalau ada kasus idza syakka al musalli fi adadi ma ata bihi minar rakaat, ana wong salat zuhur utawa salat maghrib, begitu memasuki rakaat kedua atau rakaat ketiga begitu rukuk terus sujud, iki aku rakaat kedua apa rakaat ketiga, utawa iki rakaat ketiga apa rakaat keempat untuk sholat zuhur misalkan. Nek ragu-ragu seperti itu jangan berkepanjangan di dalam keraguan, langsung saja ambil keputusan bahwa Anda pada rakaat yang bilangannya lebih kecil. Nek meragukan antara 2 atau 3 berarti ambil kesimpulan 2. Kalau meragukan 3 atau 4 berarti ambil kesimpulan 3. Oh wis berarti aku isik telu, tidak 4. Kan misalnya bar sujud kedua iki aku rakaat ketiga pokok 4 ya, ambil keputusan langsung rakaat ketiga. Kalau 3 atau 4 berarti langsung naik lagi kan, naik lagi 1 rakaat lagi untuk memasuki rakaat keempat. Tetapi nanti karena sampai ragu-ragu antara 3 dan 4, ambil yang 3, terus berarti mengko ditambahi sak rakaat jadi 4. Nah karena kita lupa
terhadap jumlah rokaat itu, maka nanti ketika mau salam terus sujud sahwi ya. Pokoknya ambil yang tersedikit ya. Istilah dalam kaidah fikihnya itu al aslu baqa'u makana ala makana. Asal yang berlaku itu adalah baqa'u makana, tetapnya sesuatu yang telah ada, ala makana, atas sesuatu yang telah ada. Maksudnya nek ragu-ragu papat opo telu, berarti aslinya kita belum melakukan yang keempat gitu loh. Podo karo wong ngeten bar salat maghrib terus, tapi niki di luar salat ya. Terus sama narap sholat isya, aku mau wis batal lopo durung, itu kan kadang-kadang ada ragu-ragu seperti itu. Nek pancen asline sampean mau wis wudu, wis bar sholat maghrib, berarti kan wis wudu. Berlaku kaidah al aslu baqa'u makana ala makana. Asal dari status Anda adalah sesuai dengan status sebelum ada keraguan itu. Sebab al yakinu la yuzalu bisyak, keyakinan itu tidak bisa dihilangkan oleh adanya keraguan ya. Jadi kalau di dalam sholat kasusnya berarti sebaliknya, sampan wis apa jenenge niku, ketika sholat nggak ada keraguan sama sekali, rakaat keempat wis terus salam bareng ngono terus aduh, padahal pas saat sholat sama sekali sedikit pun tidak ada keraguan, tapi bar sholat malah sampean ragu-ragu, loh iki mau aku telu apa papat. Nek wis metu sholat ya sudah, keyakinan kamu tadi itu karena sama sekali tidak ada keraguan, tidak hilang keyakinan itu karena ada kemamangan. Tapi nek mamang pada saat sholat harus mengambil yang lebih kecil. Lah kalau perkara di luar sholat, maka ambillah kesimpulan namanya metode istishab ya, jadi baqa'u makana ala makana, kita tetap pada posisi status quo ya. Iki mau wis batal apa durung, berarti ambil saja kesimpulan belum batal, kalau memang tidak meyakinkan adanya yang membatalkan. Tapi sebaliknya, iki mau nek sampean iki mau wis wudu apa durung, berarti durung, aslinya belum wudu. Berarti beda ya antara iki mau wis wudu apa durung karo iki wis batal apa durung. Nek iki wis batal apa durung, berarti aslinya dia wis wudu kan gitu. Tapi nek pertanyaannya aku wis wudu apa durung ya, berarti durung, wudu saja gitu. Jadi soal yakin dan apa namanya di dalam sholat dan di luar sholat begitu. Nah, ono wong kok ragu-ragu iki mau ini keempat apa ketiga, aslinya kan kita berarti belum melakukan yang keempat, itu ambil yang paling kecil. Nah, nanti ditambahi 1 rakaat. Maka di sini kasalatati fi hadza al-misal, contohnya dia sholat keempat, ketiga atau keempat rakaat, maka ambillah bana alal yakin wa huwa al aqal kasalatati fi hadzal misal. Contohnya mengambil kesimpulan yang ketiga dalam contoh ini, yaitu antara 4 atau 3.
wala yang fa'ulan ora manfaati hu ing musolli utawa ing man apa ghalabatu dhanni nglindihe penyono annahu ing setemene utawi man utawa musolli ku salat sapa man arbaan ing 4 rakaat. Jadi kalau ragu-ragu ndak boleh terus sampean ning atine alah wis 4 lah, saya menduga ini sudah 4. Dugaan yang begitu itu tidak cukup untuk kemudian sampean tidak menambahkan 1 rakaat. Jadi ketika sujud, misalkan sujud rakaat ketiga atau bahkan rakaat keempat sebenarnya, tapi sampean ragu-ragu iki aku 3 atau 4 ya, kowe ora kena suwi-suwi terus aduh 3 atau 4 ya, terus sampean ada dugaan, tidak ada keyakinan tapi menduga-duga wah ketoke 4 ketoke. Nah, itu ndak boleh ya. Wala yang fa'hu wala batudzon, harus yakin. Jadi di dalam sholat, dalam ibadah itu kita harus, pelaku ini harus yakin bahwa itu benar ya. Contohnya niku ning gone ibadah liyane nggih ngoten. Ana wong wudu basuh tangan ngeten iki, dalam hatinya ada keraguan sikute wis teles apa durung ya, kudu ditelesi. Nek sampean alah ketoke wis, iku berarti terus nek kenyataannya kok belum teles berarti tidak sah. Makanya antara kenyataan dengan keyakinan itu harus sama ya di dalam soal ibadah ya, dalam soal ibadah. Jadi sampean yakin wis tapi nyatane ora, tetap ora sah ya. Atau sampean sebenarnya sudah membasahi tapi sampean ragu-ragu iki mau wis teles apa durung ya, terus sampean berpindah kepada yang lain, itu tidak diperkenankan. Jadi harus yakin betul faktanya begitu, keyakinannya juga begitu adanya. Wala ya'malu wala yu'malu ya kena nggih, wala ya'malu nggih kenging, wala ya'malu lan ora agawe sapa man biqauli ghairihi kelawan ucapane liyane man lahu marang man annahu ing setemene utahe man iku sholat sapa man arbaan ing 4 utawa nek diwaca wala yu'malu ya wala yu'malu lan ora dilakoni apa biqauli ghairihi ucapane liyane man. Maksudnya ngeten, sampean lagi ragu-ragu ngene ketok sujude terus rodok suwi, terus koncone sampean ngomong ngene iki 4 ya, itu tidak boleh ya. Harus keyakinannya sendiri, keyakinannya sendiri. Lah itu problemnya nanti kalau orang sholat jamaah. Nanti ada aturannya nek nggone sholat jamaah. Imame yakin nek iku ketiga, tapi makmume yakin nek iku keempat. Terus piye? Imame lungguh apa naik lagi kan? Lah nek makmume yakin bahwa dia itu sudah keempat tapi imamnya naik lagi, tidak salam tapi naik lagi, itu makmum harus mufarokoh makmum mufarokoh biar tidak berbeda dengan imam dalam menjalankan
rukun sholat ya. Lah misalnya wis rakaat keempat ternyata dia malah tidak tahiyat, malah naik lagi karena menurut keyakinan imam dia lagi rakaat ke-3, makmume wis yakin wis iki wis papat tok. Nek makmume yakin wis papat, ora kena nambahi rakaat lagi, biar imamnya naik sampean mufarokoh saja, biar tidak batal karena berbeda dengan perbuatannya imam. Bismillahirrahmanirrahim. Malah di sini disebut walau balagho, senajan tumeka apa dzalikal qailu, mengkono-mengkono wong sing ngomong tumeka adadat tawaturi ing wilangane mutawatir. Wilangane mutawatir niku nek cara definisi dalam hadis, apa itu hadis mutawatir? Hadis yang diriwayatkan oleh sejumlah orang yang tidak mungkin terjadi kebohongan. Saking akeh wong, mosok wong semono akeh ana wong 10 ana wong 10 weruh salate sampean terus kabeh ngomong papat. Nek sampean atine ragu tetap tidak boleh mengamalkan atau mendasarkan omongannya orang-orang itu ya. Niku nek menurut kitab takrib, tapi menurut Imam Baijuri ya dalam hasyiahnya, pendapat itu dianggap dhaifun, pendapat yang dhaif. Karena apa? Wal mu'tamadu annahu idza balagha dzalikal qailu adadat tawaturi yu'malu atau yu'malu biqaulihi. Kalau yang qaul yang mu'tamad artinya yang bisa menjadi pegangan, jika orang yang mengatakan bahwa jumlah rakaat Anda sudah 4 misalkan, maka orang yang sholat itu bisa mengamalkan omongannya si qail tadi itu. Karena apa? Karena kalau yang ngomong banyak, ono wong misalnya wong 5 sampai atau 10 ono kabeh wong ngomong ragu kowe wis rakaat keempat wis salam. Nah, karena apa? Omongannya orang yang tawatur itu bi annau yufidul yakin wa ala fi'lihim ka qaulihim niku dan sebagaimana perbuatannya orang banyak itu seperti ucapan mereka. Artinya nek wong kabeh niku do misale napa niku sampean makmum kabeh makmum niku yakin bahwa itu rakaat yang ke-3, sampean sendiri yang iki ketoke ke-4 iki, tapi kabeh wong niku ternyata napa naik rakaat yang ke-4. Yes, kalau semua orang itu yang banyak itu begitu atau memberitahu di luar sholat, dia memberitahu, ya sudah diikuti saja. Jadi ada perbedaan pendapat antara penulis kitab syarah takrib dengan penulis hasyiahnya ya, Wasujudus sahwi, biasa dalam fikih itu berbeda biasa. Wasujudus sahwi, lah sujud sahwi dhewe piye? Wasujudus sahwi utawi sujud sahwi iku sunnatun, hukume sunnah, kama kaya keterangan sabako kang wis kliwat apa ma wa mahalluhu utawi panggonane sujud sahwi
iku qabla salami ing dalem sedurunge maca salam. Wa in sallama mongko lamun uluk salam atau maca salam sapa al musolli wong sing salat amidan hale nejo aliman tur wong kang ngerti bisahwi kelawan hukume sujud sahwi utawa kelawan ngerti nek ndek niku lali tapi wau terus salam sebelum sujud sahwi au nasian utawa krana lali wa tola lan wis suwe apa al faslu pisae urfan ing dalem atau menurut uruf kebiasaan fata mongko pot apa mahallu panggonane napa niku sujud sahwi wa in qasura lan lamun pendek apa al faslu pisae artinya jeda waktunya urfan ing dalem mungguh adat pengadatan to uruf lam yafut mongko ora pot apa sujud sahwi wa khina idzin lan ing dalem mengkono mongso yaitu in qasura al faslu falahu mongko iku tetep keduwe musolli as-sujudu utawi sujud wa tarkuhu lan ninggale sujud. Dadi ngaten ana kasus wong mau lali rakaat lali rakaat kudune ndeke kan terus iki mau rakaat ketelu apa rakaat ke 4 terus DE kudune kan sujud sahwi sebelum salam, ternyata sujud sahwinya juga lupa. Kudune sujud sahwi ternyata wis kadung salam. Nek DE wis salam baik itu sengaja atau tidak, Assalamualaikum warahmatullah, lah DE eling, loh aku durung sujud sahwi. Kalau pemisahnya jedanya itu belum terlalu lama, begitu salam eling, lo aku urung sujud sahwi, balik sujud sahwi. Sujud sahwi 2 kali terus salam lagi. Tapi nek wis suwe bareng Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, Astagfirullahaladzim, wis wiridan ramong lo mau rak turun ya sudah. Jadi ono pertanyaan di dalam kasus seperti ini ono pitakonan ini. Orang yang harusnya sujud sahwi tetapi sujud sahwinya juga sahwi, juga lali. Apakah laline sujud sahwi itu perlu disujudi sahwi lagi? Berarti kudu ping pindho. Ndak ya apa namanya? Bahkan kalau dia lupa ya sudah. Kalau waktu jarak antara lupa dan ingat itu masih dekat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam, maka kalau kondisinya begitu ya falahu as-sujudu wa tarkuhu, DE sujud oleh, ninggal juga boleh. Jadi artinya piye nek wis kadung lali kok, wong lali kudune sujud sahwine dhewe DE lali. Nek wis kadung salam dan jaraknya masih pendek, boleh dia sujud sahwi terus salam lagi atau ditinggal sekalian, ndak apa-apa, wong lali. Niku aturan daripada kalau kita meninggalkan apa-apa yang ada dalam sholat. Kesimpulannya kalau yang ditinggalkan fardu harus diulangi, kalau yang ditinggalkan sunnah ab'ad maka
harus diganti dengan sujud sahwi. Kalau yang ditinggalkan sunnah hayat maka tidak perlu dibaleni dan tidak perlu sujud sahwi. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku pasal, ibarate pasal fil auqati ing dalam nerangake pira-pira wektu allati tukrahu kang dimekruhake apa as-sholatu sholat fiha ing dalam al auqat tahriman kelawan makruh tahrim, tahriman kelawan makruh tahrim atau karohatu tahrim. Watan kama kaya keterangan fir raudhati ing dalam kitab ar-raudhah wa syarhil muhadzabi lan ing dalam kitab syarah muhadzab huna ing dalam kene-kene panggonan. Wa tanzihan lan makruh tanzih kama kaya keterangan fit tahqiqi ing dalam kitab tahqiq wa syarhil muhadzabi lan syarah muhadzab fi nawaqidil wudhu'i ing dalem bab nerangake pira-pira perkara sing batalake wudu. Niki wonten istilah makruh tahrim dan makruh tanzih, nggih. Jadi para ulama berbeda pendapat. Ada waktu-waktu yang di dalamnya dimakruhkan sholat. Ada yang mengatakan makruhnya makruh tahrim, ada yang mengatakan makruhnya makruh tanzih. Ya, apa bedanya antara makruh tanzih dan makruh tahrim? Niki dijelaskan oleh Hasyiah Baijuri, wal farqu baina karohatit tahrimi wa karohatit tanzihi annal ula taqtadi al isma wasaniyata la taqtadihi. Yang dimaksud makruh tahrim nek wong lakoni niku dosa, niku jenenge makruh tahrim. Tapi nek makruh tanzih wasaniyata la taqtadhihi, tapi kalau makruh tanzih kok dilakoni niku yo makruh ngono tok tapi mboten dosa, ya. Lah nek kok mboten dinyatakan haram ngaten mawon tapi dikatakan makruh tahrim. Jadi begini bedanya makruh tahrim dengan haram. Niki mangke nek dalam fikih niku sering mendengar ana istilah makruh tanzih, makruh tahrim. Lah makruh tahrim niku mau makruh tahrim karo makruh tanzih bedane nek makruh tahrim itu nek nglakoni dosa. Nek makruh tanzih nek nglakoni mboten dosa. Lah bedane makruh tahrim dengan haram, dikatakan makruh tahrim niku sebab dalil untuk menetapkan keharamannya itu lemah, tidak terlalu kuat. Tapi kalau haram itu memang dalil keharamannya itu adalah dalil-dalil yang qat'i, yang tidak bisa takwil atau dipindah ke yang lain. Jadi saya ulangi, bedane makruh ana loro, makruh tanzih kalih makruh tahrim. Makruh tahrim nek dilakoni dosa, makruh tanzih nek dilakoni mboten dosa. Terus bedane antawisipun
makruh tahrim kalih haram. Nek makruh tahrim iku dikatakan makruh tahrim, ora haram sekalian, sebab dalil yang digunakan untuk menetapkan hukum itu tidak qat'i keharamannya, maka disebut makruh tahrim. Disebut haram itu kalau dalil yang untuk menetapkannya adalah dalil yang qat'i, yang pasti. Ada waktu-waktu yang kita itu dimakruhkan untuk melakukan sholat pada saat itu. Nah, tapi makruhnya itu ulama berbeda pendapat. Ada yang mengatakan makruh tahrim, ada yang mengatakan makruh tanzih. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, tetapi menurut para ulama, menurut yang kuat mana Pak antara makruh tahrim sama makruh tanzih? Wal mu'tamad al awal, ya. Yang muktamad, yang bisa dipegangi adalah pendapat yang pertama, yaitu sholat di waktu-waktu tersebut itu hukumnya makruh tahrim. Jangan sekali-kali sholat di waktu-waktu 5 yang akan disebut ini. Wa khamsatu awqatin, utawi 5 pira-pira waktu, la yusalla wa khamsatu awqatin, 5 pira-pira waktu iku la yusalla, ora disolati utawa ora dilakoni sholat, fiha ing dalam khamsatu awqat apa illa sholatun, kejaba sholat, laha kang iku tetep keduwe sholat, sababun utawi ono sebab. Jadi ono 5 waktu yang kita dilarang sholat kecuali ada sebab. Imma mutaqaddimatun, ono kalane napa imma mutaqaddimun, ana kalane sebab iku mendahului, kalfaitati kaya dene salat sing pot. Maksud salat sing pot niku berarti kan dia kalau ketinggalan salat dia harus melakukan, contohnya mengko neng buri, contohnya au muqarinun, utawa sebab sing barengi, kasolatil kusufi kaya salat gerhana, wal istisqa ilan salat istisqa, fal awalu mongko utawi kang awal, minal khamsati saking wektu 5 iku as-sholatu salat, allati la sababa kang ora ana sebab iku maujud, laha keduwe as-shalah, idza fu'ilat nalikane dilakoni apa salat, ba'da salati subhi ing dalem sause salat subuh. Iki terkait dengan perbuatan waktunya. Ana wong wis salat subuh, ya, wong begitu azan terus dia sholat sunnah, terus sholat subuh wis rampung, ora ono sholat bar sholat subuh, baik itu rawatib maupun yang lainnya, kecuali ada sebab. Ada sebabnya apa? Misale ono napa niku bar subuh kok ono grahana. Bar subuh niku berarti gerhana masih gerhana bulan kan, karena belum terbit matahari. Subuhe niku jam 4:15, sampean 4:30 wis salat. Lah jam 4:30 5 menit niku ana gerhana, berarti itu ada sebab baru.
ya kan? Mas, boleh enggak sholat di waktu itu? Diperbolehkan karena ada sebab, baik sebab itu mendahului atau sebab itu bersamaan dengan adanya sholat itu. Watastamiru lan dadi terus opo atau berlangsung terus opo al karohatu kemakruane hatta tatlu'a sehingga napa terbit utawa cukul opo as-samsu srengenge. Jadi sholat yang dimakruhkan, makruh tanzih, sholat sunnah yang dimakruhkan yang pertama adalah sholat setelah orang melaksanakan sholat subuh sampai terbitnya matahari. Wasani utawi kang kaping pindho iku as-sholatu sholat enda tulu'iha ing dalem nalikane terbite matahari. Jadi pas matahari muncul itu makruh tanzih hukumnya, makruh tahrim, tidak boleh melakukan sholat pada saat itu. Hatta idza tola'at nalikane terbit apa asamsu hatta tata kamala sehingga dadi sempurna wa tartafi'a lan dadi napa niku lan dadi mundhak utawa dadi dhuwur apa samsu srengenge qadra rumhin ing dalem kira-kirane sak tumbak fi ra'yil aini ing dalem peningali mata. Jadi pada saat terbit pas terbitnya itu, apa definisi terbit niku? Matahari ini ibaratnya ini garis datar ya. Matahari kan kalau malam kan masih gampangannya ngisor. Terbit itu ketika matahari mulai muncul niki, mulai nampak dari horizon garis. Ini namanya pas terbit. Lah pas terbit niki niku makruh tahrim hukumnya melaksanakan sholat kalau dia sudah sholat subuh. Tapi nek pas terbit iku sampean lagi wetangi kudu cepet-cepet sholat di waktu itu ndak apa-apa, sebab ada sebab, yaitu kamu mengqadha. Jadi mengqadha sholat engko nek wis napa niku nek wis terbite wis rampung. Sebab apa? Sholat wajib yang qadha itu harus segera dilaksanakan. Nek ngenteni engko ya nek mati piye? Nah, itu maksudnya kalau ada sebab, yaitu tadi kalfa itati seperti sholat yang ketinggalan. Ana wong tangine kok pas terbit niku ya kudu langsung wudu langsung sholat. Ndak usah nunggu engko nek wis munggah kira-kira qadra rumhin. Qadra rumhin itu sekiranya sak tumbak itu kira-kira pira ya? Sak meter apa kira-kira niku dari ujung sini niku nek ketok mata iku wis dikira-kira niku iku berarti sudah keluar dari waktu makruh tahrim. Nggih. Wasalisu tawi kang kaping 3 iku as-sholatu sholat idza stawat nalikane wis jejeg apa as-samsu, berarti ketika matahari itu tepat di atas kepala kita, hatta tazula sehingga lingsir apa as-samsu anwasatis samai saking tengah-tengah langit. Jadi ketika matahari tepat berada di tengah ya, itu namanya pas istiwa ya. Niku makruh tanzih makruh tahrim. Kapan? Sampai matahari bergeser ke barat sedikit ya. Wa yustasna lan dibedaake ming dzalika saking mengkono-mengkono mazkur
Maksudnya saking idastawat hatta tazula niku apa yaumul jumu'ati dina Jum'ah. Fala tukrahu mongko ora dimekruhake apa as-sholatu sholat fihi ing dalem yaumul Jum'ah waktal istiwa'i ing dalem waktu istiwa, ketika matahari tepat di atas kepala kita, karena itu hari Jumat tidak makruh. Sing dijabake maneh wa kadzalan niku kaya mengkono-mengkono wa kadzalan niku kaya mengkono-mengkono napa niku wau yustasna utawa fala tukrahu nggih. Wa kadzalan niku kaya mengkono-mengkono fala tukrahu as-sholatu fihi haramu Makkata utawi tanah harame Mekah, al masjidu yo masjide wa ghairuhu lan liyane masjid Mekah. Fala tukrahu mongko ora dimekruhake apa sholatu sholat fihi ing dalem napa niku al masjidu wa ghairuhu fi hadhil awqati ing dalem ikilah pira-pira wektu kulliha ya sekabehane al awqat sawaun sholat padha uga sholat sapa wong sunnatat tawafi ing sunnahe tawaf au ghairiha au ghairaha utawa ing liyane sunnatat tawaf. Nah niki penting ilmu niki nggih. Sampean umroh utawa haji di Mekah itu di tanah haram ya, tidak ada waktu makruh untuk sholat, semuanya boleh. Itu kekhususan napa tanah Mekah. Nek Madinah pripun Pak? Madinah sama dengan di sini, ada makruh ya. Nek neng Madinah niku arep sholat enek neng Mekah. Kalau di Mekah orang sholat di waktu apapun tidak dilarang. Bar subuh sampai arep sholat nambahi apa, sholat mutlak, sholat apa boleh ya, di semua waktu. Niku salah satu keistimewaane sholat nenggone tanah haram, baik itu di Masjidil Haramnya maupun tidak di Masjidil Haramnya. Artinya pokoknya sing nenggone tanah haram. Sampan waktu haji kok manggone ning tanah haram pun tiba ono batas-batase. Ini rata-rata wong sing napa niku tenggene Mekah ya manggone nginepe ning tanah haram. Niku salat anytime boleh. Ya, niki sampan anu tandai niku. Engko nek haji umroh niku arep ngakeh-ngakehno salat neng Mekah ya, khusus di Mekah tidak ada waktu yang dimakruhkan untuk melaksanakan sholat. Masya Allah ya. Tapi nek Madinah beda, di Madinah sama dengan yang di sini. Di Baitul Maqdis di mana Palestina itu sama dengan di sini. Nek bar subuh ya makruh tahrim. Pas matahari terbit ya tidak boleh juga. Menarik nih ya. Baik orang itu untuk sholat sunnah tawaf maupun sholat lainnya ya, tidak ada kemakruhan ya, tidak ada kemakruhan, makruh tahrim maksudnya. Warrabi'u min ba'di sholatil asri wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.